Ikannya kagak ada yang kecil di sini ikannya, bener dah. Joran pakai bawah ya? Iya, oke. Oke, mantap. Ketemu lagi sama teman-teman kita di sini. Biasa di PGH. Ono yang kemarin habis sama dia no ikan no, sama dia doang no. Yang lain ada kedungan. Bukan main. Mana kotak-kotakannya, Bang? Wah, ini nih berdekatin krotok nih. Di masa anu gini mau udah ke lain dia mau dipilihin ikan babon mulu. Kalau kagak babon kagak mau, pintar dia mah. Kamu itu apa? Babon. Lah ini yang ikatan cinta nih yang jadi Andin nih tuh. Aduh, aduh. Halo Ki, sehat? Sehat, alhamdulillah. Tuh lihat. Waduh. Asli bubuk menyandar Gunung Kawi ini. Bubuk menyandar Gunung Kawi. No dia mah ngunyah aja no, ngunyah no. No ngunyah. Da, ya namanya jangan ikan be dia panin lah. Makan deh. Lah iya ikan dikasih makan. Dia makanya kalau dari rumah buat empan banyak, Bang. Kuan. Sekalian dia, sekalian ngemil juga gitu. Itu ngorok begitu tadi. Wih, masya Allah gede banget ikan pakai begini ikan tuh. Ini ya Allah, benar ini spot ya spot. Ikannya kagak ada yang kecil di sini ikannya, benar dah. Tuh pakai begini ikannya. Allah, babon, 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 babon. Waduh, dapat lagi. Alhamdulillah. Apa melendeng banget lihat noh. Kecil bos. Wah gede ini. Waduh. Apa swang aja ngangkat tadi itu berbunyi. Strik wede gede, gede nih, gede nih. Uhuy. Gede men, gede tuh alhamdulillah. Tuh gede benar. Masih anakan ini. Walah anak segede gitu emaknya kayak apa? Mantap, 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 mantap. Mantap. Nih yang kemarin peteng kotok-kotok dia nih dapat lagi nih. Dua ilaha illallah. Wih, nih merah banget ih, cakep banget ikannya no. Ya Allah, gede-gede banget. Duh, pakai begini ya. Ikan apaan ini? Oh, nila merah ya? Gede banget. Ya Allah. Mudah-mudahan aku dapat kayak gitu aja teman-teman. Alami. Ngarep ini. Makanya pengen dodot, buset kita udah girang. Babon, babon. Buset, lundai lagi, lundai. Orang-orang udah dapat gede-gede banget, kita dapat lundai. Ya, ini namanya awal yang baik teman-teman. Habis ini dapat kita gabus babon nih. Oh, strik lagi dia no. Strik orang-orang mah teman-teman. Waduh. Satu teman-teman. Susah, gede tapi tuh. Tuh, tuh. Gede. Waduh. Bagaimana kita belum ini? Ntar kali. Mau dapat tadi lundai. Oh, teman-teman tuh. Oh. Oh, kan main dia lagi yang dapat gede no. Lihat. Bukan main, masya Allah. Oh, di kilo. Oke. Oke, mantap. Luar biasa gede banget ini. Dia lagi aja yang dapat ini. Sip, mantap, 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 mantap. Punya korok aja no. Aduh, lepas lagi. Ya bener pakai jangkrik no. Nih kayaknya segini nih. Kecil banget ya? Iya, nomor 2. Makan pakai jangkrik bener baru tahu, oi. Makanya mau nyoba ah. No, ngegarong teman-teman no. Tuh, tarik, kerek, tarik, kerek, asal-asalan dia no, asal-asalan kalau ada yang nyangkut. Itu kailnya dia pakai kadang-kadang 15, 10 tuh. Wis, gede bener. Ajib, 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 ajib. Gede bener, widih. Pakai ini yang kotok-kotok-kotok-kotok nih. Wis, ya. Widih, gurih, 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 gurih. Ya, demikianlah teman-temanku, sahabat-sahabatku di seluruh dunia. video yang bisa saya bagikan kali ini. Semoga bermanfaat buat seluruh sahabatku para penghobi mancing. Jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.